teman-teman, jumpa lagi dengan Kenichi dan Mama di sini. Teman-teman, kita mau beli mie ayam kemahan. Juga gorengan. Iya, karena di luar itu panas. Kita jam berapa ini ya? Jam 12-an. Panas-panas, kita mau beli mie ayam, teman-teman. Jadi kita sebelum keluar perlu pakai apa, Kenichi? Yang pertama pakai kacamata. Ya. Kacamatanya ini bisa berubah warna jadi gelap, teman-teman, jadi melindungi mata dari sinar UV. Kemudian kita perlu apa tadi? Topi. Oke, Kenichi sekarang ambil topinya, sayang. Oke, kita udah pakai, Kenichi udah pakai topi dan pakai kacamata. Sekarang kita mau beli mie ayamnya dulu. Simak terus video kita ya, ya teman-teman ya. Dadah, assalamualaikum. Jangan lupa subscribe ya. Subscribe itu gratis. Nanti kita cek apa Ibrahim masih ambek mamanya atau ambek adiknya. Nanti kita ke rumah cek apa Ibrahim ada. Kalau ada ayo main. Kalau gak ada ya udah pulang aja. Apa ya? Kenapa Ibram ke Surabaya? Ya karena Ibram mau ketemu nenek ini. Iya kan, Zaki gak punya motor, bangun jadi. Jauh lah. Kenapa gak yang dekat-dekat aja? Yang dekat Mana nggak juga kok yang deket di sana nggak deket rumah tante. Udah mati deh. Siapa itu namanya? Hubungi siapa itu namanya? Ayo, turun. Jajan apa? Ini mie ayamnya, teman-teman. Mie ayamnya 10.000 aja. Terus tadi Mama nambah beli pangsit gorengnya itu 1.000 dapat 4 dari segede ini, karena Kenichi suka banget nih sama pangsit goreng. Nih buat Ken. Sambil nonton Pororo. Aku lihat dari HP. Ayamnya 10 ribuan segini. Mantap. Mantap. Jiwa. Mari kita keluarkan. Basah. Enak. Atau enggak gorengan kecil yang itu? Gak ada. Ada itu yang KBD. Iya. Yang di KBD ada yang kecil. Iya. Kenichi pengen gorengannya kecil itu loh, teman-teman. Ternyata kan nggak ada, gorengannya besar-besar. Atau kita dukul. Ya dipotong-potong kecil aja ya. Segitiga. Iya. Agak maju sini biar nggak tumpah. Segitiga. Nggak maju sini. Maju. Ayo nak. Ayo sini lu biar nggak tumpah.
Di sini kan, dipegang. Tisu mana? Tisu di kamar, ambil. Di kamar sih. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling. Loo loo, skip to my loo. Loo loo, skip to my loo. Inilah teman-teman. Skip to my loo, skip to my loo, my Sekarang darling. Little baca doa sesudah makan. Gimana doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, terus pasal wajib alana terus minal muslimin. Lupa dia. Jadi kita minum obat dulu. Sini kan. Tinggal 2 lagi obatnya. Alhamdulillah. Kenichi. Yuk, minum obat dulu yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nih. Ambil nonton Pororo, teman-teman. Gimana rasanya? Enak, nggak pahit ta? Oh, tuh. Tumpah. Baik teman-teman, terima kasih sudah nonton video Kenichi kali ini. Jangan lupa apa Le? Like dan subscribe. Oke, terima kasih ya teman-teman. Sampai jumpa di video Kenichi selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.